Ei henette sil loyo, sile sugoti obode iyen do. Te sile bhogo sombot je dan goro pindu dan gologe, se sombotta rokka guri dibo de. Sile na nibban, sile nibboti ante hoyede. Nirban lab guri pariba, tosmo silo bisu bekko manjore bisuddho guri tuli. Ente abot bipodottun rokka oi. Te jara moitri bhabona goron, agunot puri jeinei no moron, bondugo guli heinei no moron, te jokko upodrob guri no paron. Sekke bocchono Buddho dorsonot agede. Ente hombokke benne ek polla, belle ek polla, otite ja gocche pap sini do no obo ar de. Te sini buli jebongoi, ikkunu bottomano mukko de guribo de ai de. Te ja age ini sontusto thebong. Te je danani gurir, o mui ei danani loi sorgot jem. Ei edikke chetona loi theba, henette pindu dan gorle paccha jinis lab oi. Ayuan peba, te hiye rong peba, suk obo, bol porogga lab obo ai de. Ente ei punyo dare jate bekkunor hito suk mongol ok. Te amiyo jate uttom brahmacharya rokka gurinei ajibon ei rong haboran bere thei pari para ai de. Ente ei punyo sompotti loi ama jate dine dine aro ayu briddhi ok, senette dirgo ayu guri bajinei jate jorme jorme jormo dukkottun, jora dukko, bedi dukko ebong moron dukkottun ubosom oi pari para Buddhottun, dhormottun, songhottun bor magi dongor, nijo bektigoto pokkottun ashirbad guri dilung. Obo bel.